Devi scendere la scocca. Ehi. Ui, topo da rona. Bene, sì, è Ricci, si sta parata. Sei ferito, Ricci. No, bene, bene, quella. Quella è una, quella sono il palazzo. Non so se chi lì si che. Il bus, la seguirà. Tanti un male. Miscene. Te ne vieni a vendere i servizi. Oh, il cronato, il cronato. Vedi il cronato, vedi. Vai, ta su, costerà meno dei servizi. Ah, il bus è bravo, ma... Ma la marca cosa tomba son? Tani è stepset, tani è nice. Ui, ilu. Tupli pois. Viimane vend oli. Ma tekka papsil tõppinud ka midagi. Oi, nii pulli papsil. Nice. Üks veel katusel. Pean hiilima, mine kat. Kata, et ta ei saa tõsta. Ära välja mine päris. Mine. Ära sihtu. Knock. Või peale. Lähen peale. Hüppa alla, lähen sisse. Oh, juba üle. Ei. Hoia just. Lähme. Ta on all. Läks just üles. Mine peale, järgi. Kivelel. Tuli kurat kattu. Piske sisse veel, ta oli seal katusel, jah? Oh! Ilus! Mine peale, üks on üks! Enne viimas korras trepi peal olime nad. Jah. Viimane vend. Nüüd kuskil siin oli. Vasakul. Ui, ilus, kui napikas näe. See oli ilus praegu. Rakotil on ka õnne näe. Nice. Vaadake näis, kuidas master mäng. Mine pekki, santa. Üks on nokkis maja taga. Kaks on nokkis. Ta on siin toas juba. Tuppa tuli juba. Mina enne. Oh, otse saad. Nägid. Meie sõber on siis. Vaata paremal, kaks saad. Jah. See ei siia kivi jõuda seisma, teie ees. Üks nokk. Saan selga. Sita peal. Näed, nägid sul Santa kivi. Nägin. Väga hea. Ma saan selga tee. Oi, seljas. Võib lähe. Oota, no süüsti ära lõpeta. Oota, jah. Sinu blues on. Ei ole. Ma just tõviskas endal. Ma lõpetasin ära. Läheb randa. Läheks randa. Jooksib. Lähme peale. Santa sooja enda puti praegu. Kõigile kätte. Hästi. Väga jah. Teine tiim juba laseb meil ka. Kus see läheb? Siin minu juures.
laosta, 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 keegi peab ladu vaatama. Ma hiilin seda, käsi. Seda lasti selga. Tõsi. Ja oot sees. See on üks vend. Ei, laske seda. Võida enne. Panid ikka kenasti mööda. Teine vend tuli kalla vist. Ligidel. Kõrvuti peab näha. Näe, siin sama sees. Saab test. Shogi taga. Mida? Vasakul, vasakul speksin. Vasakul. Seal, jah. Easy. Lampa alla, eks ära kohe chicken va? Mitä vittu? Nice.